Радио да телевиденийын пашаж дене палыме лийыт. «Ямде лий» газет редакций республикын эн чолга 15 юнкоржым Марий юнкор усталык школыш чумыра. Юнкор слет 4 кече жап эрташ тӱҥалеш. Йоча-влаклан тӱвыра да туныктымо программа ямдылалтын. Журналистика да сылнымут дене палдарен, юнкор-влаклан лекций, вашлиймаш, экскурсий эртат. Тыгак йоча-влак Метр телеканалын, Марий Эл радион пашаж дене палыме лийыт. Юнкор-влак слет жапыште сылнымутын чыла жанржым шымлат. А тиде кушкын толшо тукымым сылнымут да журналист пашалан кумылаҥда. Тиде амал денак слет тений 16-шо гана эртаралтеш. Нине юнкор-влакым лач журналист семын ямдылена манын каласыман огыл. Илен толын, 100, 200 возышо юнкор кокла гычын иктаж мынярже сылнымут корным ойыра, мемнан алмаштыш лиеш гын, тиде мыланна моткоч кугу куан. Йоча-влакым 5 июньышто калыклык семыктыш школышто погат. Нуно чыла гаяк район гыч толыт.